Aquest és un missatge pels adolescents.cat. Aquesta temporada tenim un nou entrenador, nous jugadors i, sobretot, il·lusió renovada per fer una bona campanya. Hem començat bé, però necessitem la teva ajuda. Vine al nou concurs. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over.